biba lubid'é. Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Kiko asina mi por a hasi Dalia Ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma. Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stim'é Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stim'é Sa ta kiko asina Dalia mira na mi kurpa Dalia bira lomba Dalia ke mira mi ma. Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Kiko asina mi por a hasi Dalia Ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma. Yo mi Dalia mi ta bai. Televidente bon tardi, nos ta sinta akinan den un ambiente di un hardin masha bunita di nos amigu Humberto Gonzales Guzman Gonzales, yon konosé komo Tico, na su kas, un ambiente masha dushi mes i nos ta bai kòmbersá kuné awe tardi den nos programa di Herensia. Tico, bon tardi. Bon tardi, John. Kon kos ta bisa? Bon, dushi ku boso ta seka mi. Sí. I awe ta spesial, bo atende? Sí. Aki ta Karawaraweg diesnuebe. Sí. Diesnuebe ta mi number favorito. Den si tin un rifa un kos, ta tira riba diesnuebe, perde perde. Anto bo sabi netamente dia diesnuebe. Bo ta mira ki kasualidat. Sí, i bon tardi tambe pa nos kamarógrafo. Sí. Bon ta mir'é den pantaya pero bon tardi p'e tambe. P'e sí. Nos ta sinta aktualmente a pasa un un tiki awaseru a kaba drecha e ambiente mas ainda den e mata bunitanan aki. I tin hopi hende konosé bo Tico pero mi mi ke tòg pa hendenan ku ku no konosé bo ainda ta ken ta Tico Gonzales. Humberto. Pa mi, pa mi duna un splikashon chon, laga nos bisa, nos ta kuminsá na e kuminsamentu. Si, mi tata tabata Hector Antonio Gonzales, mi mama tabata, pasobra tur dos a defuntu, mi mama tabata Elka Evert, anto nan dos a prokreá ami komo nan promé yu. Mi a nase na Masbangostraat nuebe, Maripampun, na kas. Mi nase na hospital. Bon, despues m'a bini aki i ta den kura ki kas di mi mama tabata. Aki rato mi mustra bo unda su kas tabata. Pero segun tempu tabata bai el a deteriorá poko, anto m'a disidí ku mi ta basha e kas abou. Pero bon, actualmente mi tin 64 aña di edad y semper mi a biba aki cu excepcion di un aña na montaña. Anto un luna y pico na Julianadorp, pero sobra dominguito. Pero bo a saca potret di e cas si prome bo bash'e bo? Mi mester di nan paden mi no a prepara bo sa con ningun potret pero mi por scan y manda pa bo pa bo pa bo mira nan bo mesa pa ilustra bo programa tambe un tiki mas. Anto asina e ba bin biba kinan Si. Lanta fe chikito no ba lanta si ba lanta Si aki. Ke mi a bira konsiente di di e mundo aki, aki. Bo ta lanta poko poko bo ta kuminsá bai pafó, bo ta hasi e tempu ei ta ku sinku aña bo ta bai skol, skol pre-básiko. Anto segun bo ta bai skol bo ta bo ta topa hende, otro mucha, i bo ta kuminsá bira konsiente ken ta bo amigunan den bario i ku e lo e no ta biba muchu leu for di bo. Juist. Kua skol bo a bai promé? Mi a bai mi a bai Sint Franciscus College na Yahwe. Hopi mucha ki banda ta eina bai. Nos tabatin tambe bastante hende ku a bai Sint Franciscus College di Rooi Santu, di Montaña, di Ñawe, pasobra ya ta den Ñawe. Pero asina e kos tabata bai ku ya bo ta mucha, anto poko poko bo ta sera konosí ku loke tin rondó di bo. I un di e kosnan pa mi i mi otro amigunan, bo sa tabata masha interesante ku nos a bira amigu, pero no imponé. Nos no tin amigu despues, no? Sí. Pero mi tabatin un amigu, mi ta menshoná un bario awor aki pen zona malu, pero mi tabatin amigu den otro bario. Nos tabata nos, nos no tabata nan, nan no tabata nos, nos ta nos. Tur loke nos tabata hasi, Nos tabata haciendo nos so. Nos no ta reforsa nunca. Nos bay haci deporte, nos ta gana of perde, nos cu nos. Yeah. Anto e tabata, mi ponaba un punta mas, tabata core, na unda nos ta, nos tabatin e amigunan, tabata core di e cruzada Dominguitoweg, Carawaraweg, Bai pa riba te e krusada Karawaraweg Kenepaweg, anto dos ku ta kore paralelo, un ta mi dilanti aki, esei tabata Figoweg, e otro ku ta kore paralelo kuné ta Kalbasweg. Anto esei tabata nos nos region, Nos teritorio. nos teritorio di amistat, nos teritorio ku bo por bisa aki ta nos kuna. Sí. Pero bo bai despues di basisschool na na Yahweh. M'a bai na Yahweh, despues m'a bai Zwijzen, Zwijzen College na e banda ta Steenrijk. Sí. Anto des sí. Anto despues ami i un amigu ta Tabata biba den Kalbasweg. Nos a hasi su entiero djasabri, lamentablemente, si. Ken, ken, ken su nomber ta? Su nomber ta Gustav Lippelt. Ah, Lippelt. Si, pero nos tabata kousa masha konfushon, pasobra nos tur dos ta keda yama Pijn. Anto pa drecha e kos un tiki, e ta P-E-I-N, ami ta P-I-J. N. Sí, si ne kos ta daña. Korte ku langa ei. Asina mes. Bo sa, nos a bai ora di skol di polis. Huntu, m'a despedí di mi amigunan dilanti kas aki. Tabatin un un Buick Regal ku mustra be ki rato ainda ta den un kurá diagonalmente enfrente mi kas. Anto nos ta druma ariba, kombersá, traha plan. Hopi tipi plan, no? Bo ta mucha, bo ke hasi algu. Anto m'a lanta, m'a bisa mi amigunan, Felis anochi, pasobra mañan mi tin ku dre. Anto bo sa, John, mi hopi be mi ta lat. Ke mi m'a despedí pa e bay drumi, paso mañan mi ainda mi drenta na skol di polis. Anto lepel te ora i a lanta, e di, Bo tambe ta bira polis? Mi di, Si. E di, Mi tambe no sta sa. Anto e ta biba un minüt na pia for di mi kas. Asina estrecho polis tabata i asina selectivo, anto un palabra na hulandes awor aki, asina streng, estricto. Pero ta ta tin un motibu pakiko bo ta kuidadoso pa bisa bo amigunan e tambe ta kuidadoso pa plama e notisia ku bo ta bira polis? No, nos no tabata sa. Ami ta comprende bo wo chon, mi no a bisa anteriormente. Aha, te semi kimen. No, mira ki chon, bo ta bira polis no, hasta bo tin manera un tiki miedu ora bo yega na Rio Canario no. Bo ta mira e kosnan apenas bo ta bon apenas bo ke kana. Sí. Bo komprendé asina polis tabata i e ser humano tabata otro. Tabata asina tambe ku ora bo a solisitá pa drenta opleiding di polis ku nan ta bin kontrolá na bo kas, nan ta buska drechi di bo famia di unda bo a bini. Sigur, Entonces sigur. tambe ta te tempu di bo aki? Sí, nan a bini tres biaha serka mi. Anto mi tata tabata polis. Nan a bishita mi tres bia. Anto na mi ta kòrda un bia mi tabata drumí. Anto mi ta tende mi nan ta bisa hende ta bisa mi mama lant'é. El a solisitá pa polis lant'é. Ke mi di kuenta ke ta drumi bai bin mañan ke no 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 no. E kos tabata bo tabata keda formá na un manera militar. Anto mi ami ta haña ku e e formashon ei mi ta haña ke ku e ta bon. Mi ta haña ku no mester a kita for di dje pasobra bo sa chon ta spera di bo bisa esaki si e no ta bon kòrt'é afó. Mira, un soldano ta kuida su pais pa invashon eksterno. Un pais ta invadí otro. Polis ta un soldá, pero e ta traha ku leinan interno dje pais. Anto e kuestion ku ta bula den kai hende, dal hende kabe pistol, dal un hende ochenta aña un kabe pistol den su kabes, ke tur e tipiko strañonan ku ta sosodé, mi no ta kere ku un polis ta un kos di, bo sa un kos e ta agradabel hom, bira polis wak kon ta bai, no. Bo tin ku hiba un guera kontra kriminalnan. E kos bo tin ku hasi, anto e uniform a papia kos aki un par di bia ku nos ta usa ta un uniform militar, e ta bon pa den kantor i pa parada. Un polis mester ta bisti Casi manera un militar. E peche ei no mester us'é, mester un baret. E peche klep ei anochi ta stroba bi mira. E peche a bula bai ku kiko? Bisti un baret ku ta ku ta hinka den bo algu ku bo ta kombatiendo un kos. E mester ta manera ei mi ta bon bisti ome, esaki ome mi tin un dashi bo sa mi tin, no e mester ta un manera bo tin dos saku por ehempel na bo karson. Ei den bo tin bo telefòn, bo tin esaki, bo tur e materialnan ku bo mester, segun ami asina polis mester ta. Pero defe den kuminsamentu polisnan tabata bisti manga largu, dashi. Si, mi tambe bisti asina. Manga largu, Si, ku dashi, si. I den tur e kalor ku tin, bo ta tin bo dashi ku bo kamisa manga largu. Asina, anto papia hulandes na radio. Despues el a bini manga kòrtiku, sin dashi, i. Tiki tiki e bo ta polis ta kana kabes su numes. Sí. I e e kos e ta ku tempu dikon el a bira asina segun bo? Bon mi ta mi ta kere bo sa chon ku tin hende ta mira un kos ta drenta por ta e ta mir'é komo un modernismo etsetera ami ta bisa no ora mi lanta mainta no Solo na mas moderno ta sali mesco na na oost ei bay ba na west ta un manera e ta. Bo por tene cuenta si cu cambionan den segun añanan ta pasa pero mi no ta kere bo tin cu kita bay mucho leu for di e principionan. E ultimo dies aña mi tabata na scol di polis mi tabata duna les ei enton ri hulandesnan bin bo sa kinan ta bisa chon? Ora nan mira e kadètnan ta marcha bai kome, marcha bin klas bèk eseinan, nan ta bisa, Was het maar zo bij ons gebleven. Pasobra e tempu ei tambe bo mira un hende di un rango mas altu ku bo, sigur di mayor bai ariba ku ta un hoofdagent, bo tin ku saludá e persona ei militarmente, anto e tambe ta obligá di saludá bo bèk. Pero hopi kos a a bai kompletamente pèrdí. Mi ta pensa ku nan lo tin ku bini bèk un tiki. Polis ta kos serio chon. Polis tin ku kombatí krímen. Polis tin ku asta kasi bisa pa bo drenta e kas aki bai dal e machi un kabe pistol bo tin bo tin ku hasi koi riba mi Riba mi kadaver. Bo tin ku bula over mi kadaver pa bo hasi kos ei. Awor si nos keda gewoon, ey, e kos aki ta un kos agradabel, bo sa kon nos ta polis, laga nos dal bai den e bida, nos ta kobra fin luna, segun mi ta asina mester ta. Bo tin ku kombatí, pues kombatié. Sí. Bo a bira polis. Sí. Pero promé ku bo a bira polis, Kua ta e estudio ku bo a kaba promé ku bo bira polis? No, nos a bai stret, tantu e amigu ku mi bisa di dje, nos a bai stret skol di polis. Sí, sali for di ora bo a kaba, bo mester a kaba bo. Sí, anto bai skol di polis. Ok. Pero bo tin un partikularidat, skol di polis bo sa chon a siña mi masha hopi kos. Skol di polis a bin laga mi mira. Ku mi por hasi algu mas. Anto e ora ei m'a bay studia te un tempu nos ta kolega. M'a bay studia bo sa pa mi duna lès na skol kesei nan mas esei diesinku aña m'a sali for e polis e ora ei. Ke bo retira for e polis? Si, bai. Anto despues e amigu ruman di mi ku a fayesé, ku m'a bisa bo Leopold, el a puntra mi un dia di komo mi ta bai skol di polis. Nan mester hende. Pa duna les. Sí. Anto eri mi a solicita nan di ta un bon adquisicion paso bo ta polis y bo ta docente. Sí. Anto eri nan a tuma mi bek y m'a keda contento cu m'a bay bek unda m'a cuminsa. Pasobra e tabata algu pa ami, algu maravioso. Mi a duna diferente les na Boneiru, na Sint Maarten. Bo sa ke men eri bo ta e kombinashon di ey mi ta polis. E praktijk ku bo ta tin, eksperensia. Si, i mi ta dosente. Bo sa, anto mi ta kontentu ku el a bai asina. Mi sa si den un otro un bida mi bolbe bira polis, si mi ta bai edukashon bolbe bai bek. So edukashon ta duru. Si, kua parti di e preparashon ei bo ta duna na skol di polis? Bon, bo sa m'a duna por ehèmpel no un un e tempu ei tabata un eilandsverordening ku tabata pa bo protehá e komunidat, bo sa entre otro ban bisa kosnan fásil no, buraku den kaya. Kon e tráfiko tin ku bai despues di un selebrashon grandi, matanan ku ta bula over di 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 si stroba bai riba kaya, hendenan ku ta bisa laba un zwembad laga awa bai riba kaya, ke men yen pita pita kos chikitu esei tabata den un di e vaknan ku mi tabata duna, mi a duna rapòrt, mi a duna prosèsverbal. Mi a duna proces verbal di crimen y tambe aangifte. Mi no a duna si proces verbal di trafico. Anto ya, apart di esey, papiamento, hulandes, ingles. Bo sa, eseynan mas o menos tabata e materianan cu mi ta, anto di mes no, si un docente ta malu of el a bay afo pa duna les, anto bo tin cu bula den. Pa pa yuda. Anto e ora ei por ehèmpel tabatin un ku tabata bai Sint Maarten ku basta frekuensia, ta un biaha el a bai largu. Anto e a duna beveiligingsleer. Bo sa ke men, anto e wardadó di prezunan tambe, tantu e loke nos ta yama owendia PIW'er i e parti di beveiliging, e kring beveiliging prinsipalmente, tambe m'a duna nan diferente lès. Bo sa, i mi tabata gusta duna lès. Si bo no para mi, mi ta sigui duna lès bai te anochi laat. Sí. Pero kon bo, kon bo amigunan di den bario a a tuma e kos ei? Ora ku bo a bisa nan den bo a bira polis, den bo a logra bo a bira polis, bo ta kana ku bo uniformnan. Kon bo relashonnan ku nan a keda? Bon, bo sa, Chon, mi ta bai bisa bo dikon. Nan a respetá bo tambe Sí, komo sí, tal? sí, bon, dushi, agradabel. Mira. Nos no a bira amigu di otro, segun mi mi ta ripitiendo, mi no ta kòrda, nos no a bira amigu di otro pasobra nos mayornan a obligá òf imponé esei riba nos. Awendia bo ta mira ku un hende el a nase aki, anto e tin un amigu dòkter na Soto, anto e ta wak pa su amigu, pa su yu bira amigu di e dòkter. Anto e ta buska drechi e yu dje doctrina, kon su komportashon ta, etsetera. Nos no aki ban tabatin un kontrol sosial masha bon, anto nos tur tabata kuida otro, tur kos nos hasi huntu chon. Nos hasi futbòl, nos hasi karate, bòkseo, den e kas ei tabata nos Madison Square Garden, ei den nos ta bòks. Ora no tin hende ta biba no, ku nan bin kambia kas. Ei den nos ta box, nos hunga folly, bo sa harma trampa ku otro, belin, ninichi, toka den banda. Ke men hopi kos nos ta hasi huntu, bo ta sera konosí ku otro di tal manera ku ora un amigu bini ku un kos ku ta straño, mesora un ta sali bisa, no, laga nos no hasi kos ei. Nos ta tira piská. Fe Princess Beach, e antiguo Princess Beach, te Caracas Bay. Segun mi nos a yuda e nan di Maripampun kaba ku e piskanan na Cornel, e pidi di Cornelis bai, nos tambe yuda kaba e piskanan. Si, ta ta hopi kos djon bo ta ser rekonosí bon ku otro, bo ta respetá e mayornan, anto ya tin be e mayornan pa bon ku nan wak bo, nan no. Sa tur kos. Na entiero di amigu m'a papia un par di kos i m'a bisa ku hopi mayor sintá aki den e rumannan mas grandi lo no sa e kosnan aki. Nos ta tin kria buriku den bario, pero no ta tur amigu di un buriku. Nos ta disidí sali fe duminguitu bai Koral Tabak ku intenshon di kue buriku, pero nos bin ku niun. Al kontrario, esnan ku nos ta tin ta tin e de tumba nos abou pa nan drenta den e tou di burikunan ei. Pero si nos mamanan tabata sa, mi ta kere. E ta pare koe no. Pasobra nos a bai ku baiskel, kabuya, buriku, bai ku kipashi, algu i sèn, kumpra bleke lechi kondens pa basha riba pan pa kome sin awa. Si esaki buriku nan tin gana di bin ku boso. Nan tin gana di bin no, nan ke keda den mondi no. Pero asina e chonto, e ora bo tin un tipo di amigu ku si bo ta bai den un kos robes, E ta bisa bo tende e kos ei wanta kuné. Pero bira polis, mi no tabatin amigu por ehèmpel ku mi mi mester nunka en mi bida mi a por ehèmpel aktua kontra un amigu di mi. Nunka. Pasobra hendenan tabata hopi trankil, nos tabata hasi hopi kos huntu, yuda otro, osea tur loke nos a hasi nos a hasié nos ku nos. Pero banda di esei mes ku esunnan ku un ta yuda otro ta tin tambe ka desviá. Kon ba kon bo sa a tuma esei? Bo sa esnan ka desviá no ta hopi chon, kisas dos ta kere, pero kon nan ta desviá? Nan ta kuminsá tiki tiki ala fecha e grupo. Promé. Nan ta desviá den nos grupo un por. Bo ta kuminsá ala bai den un otro grupo. Anto aya banda bo ta crea un un cierto amistad, laga nos yam'e awor aki amistad, na unda un hende ta cuida otro etcetera, nos ta tende hopi mas di bo. Despues nos ta tende cu bo bay robes. Bo sa? Pero tin di nan a bini bek, anto nan a comprende, pero nunca nos no a reprocha nan, bisa nan, oh paki basico y no a. E tabata por tampoco pasobra nan no a haci'e den nos grupo. Na bai den un otro un grupo, bira miembro dje grupo aya, anto aya banda nan hasi poko kos ku no a bai bon. Bo a komprendé? Pero mi ta gaña bo chon, hopi hopi, laga nos pone masha bon nos a pasa den e bario aki. So aki tabatin un nukleo, tin mas otro parti di Dominguito, stonga bala kontra otro pa kai limonada. Pero nos ta bai nunca cu nos cay limonada, so nos no sa perde. Ora nan puntra nos unda nos cata, nos bisa nan, no, e ta den mondi sconde. Despues nos ta gana, anto parti e ca di nan cu nan. Bo comprende? Asina e cos tabata bai chon. Pero ta tin hopi tipo di deporte tambe tempo den bario cu a lanta ki. Bon, bo sa chon, mira, nos a lanta humilde. Nos ta usa humilde tin be pa no bisa pober. Un tin material, no tin nada. Anto e tiki ku tin, a bisa nada ku nada, mi ke men kasi nada. Anto di e tiki ku tin, wou, nos kuminsá tira piská. Bo ta kue un job pa bo kumpra bo harpun, bo duikbril, bo snorkel, bo kosnan. Tempu ku nos ta box den Karawaraweg 21, e glòfnan ta di nos. Al kontrario, nan tabata masha grandi pa nos. Bo sa, ora nos a tempu nos kuminsá train karate. E hopi bia e karson di karate ta kibra mal lié. Enton mi mama tabata traha na marina, e tabata bin ku e bo sa e e uniform blanku di gala, e tabata e karson te ta bin ku nan. E tenue ei. Si, pero e karson tin un saku, no tin idea den karate, pero ora bo tin e parti riba bisti riba dje, bo ta bay train, anto e e e maestro no ta ripará ku e karson ei tin un saku. Bo a komprendé? Ke men e kosnan ta sali, mi no sa di unda, futbòl ku 42, yo no sa ken ta kumpra awe nochi, na skol i awe, m'a gana un bala. Mi ta den kinto grado, m'a gana un bala, m'a bin kuné ya, awor tin un bala mas. Bo sa ke men e e kuestion di material pa hasi kos tabata tiki, Pachi Kòfi, mi sa si bo a konosé, e a kumpra instrument pa nos toka den banda. Nunka nos toka riba bleki. Nunka. Ò bo sa un pòchi wis e bieu toka riba dje, anto gosa. Nunka nos bira. Nos toka semper riba instrument. Semper nos a hasi asina pasobra e a yuda nos. E ta kere mira nos progresá, no? Anto poko poko chon ya despues ta bin gaita. Bo sa bo ta drenta gruponan di gaita. Sí, pero mi ta konta bo un anekdota. Nos ta un tiki fòli riba kaya. Nos no tin uniform. Nos a bai den un torneo ku tres tim organisá. Awor nan a mira nos yega na jean, tienda pia bou. Bo sa kon flanel manga den, pero yen smaak, no? Anto nan a saka nos kontra e mihó tim. Ke men nan a pensa e tim aki ta un un bon ku tur hende ta tene kuenta kuné. Bon, nos a aplastá e tim, anto loke a sigui di mes, anto bin ku e kopa Dominguito. Pia bou, flanel manga den, jean kòrtá. Ta tin uniform. Bo komprende? Asina nos tabata, nos nos moral tabata haltu pa logra un kos. Pero ta bon ku nan a akseptá boso asina tambe, no? Komo tal. Pa soportá nan kere ata un pa nan suta aki. Sí. Nan a lo pensa asina, no? Sí, sí. Pero esnan ku a bai e kampionato ei, e tempu ei, El a tuma lugá na Divi Divi, ta den Steenrijk mi ta kere. Nan mester ta kòrda ku gravemente kibuká nan tabata di a saka e mihó tim kontra nos. Sí, no pasobra nan no a yega leu. Nos a yega leu. Bo a komprendé, Chon? Sí. Asina ei e ta partinan ku Dominguito su muchanan a lanta kuné. Bon, mi tin ku bisa bo mas bien paso ami por papia pa pa e nukleo ku mi a kaba bisa bo un rato pasado. Bo sa Kenepa weg, Dominguito, parti aki, Figo weg, Kalbas weg. Anto nos tabata hasi hopi kos si, manera tira piská, tabatin un par di kabayero di bai di Tampañá weg. Anto ei nos a, bo sa uni ku nan pa bai tira piská. Bo komprende ke men tin bia bo ta hasi kos ku otro nukleo den bario, pero nos tabata hopi Nos i e amigunan di aki banda. Bo komprendé? Televidente, nos ta kombersando ku Tico Gonzales i nos ta sigui un djis aki. Presidente, nos ta bek atrobe ku nos programa di herensia i nos ta kombersando ku Tico Gonzales. Tico, bo a kaba splika mi ora tin un tiki mas kòrtiku, nos tin un tiki mas kla. Sí. Bo a kaba bo skol básiko, bo bai mavo. Na E prome aña. Anto despues ku bo a kaba bo mavo, bo a solisitá, bo a drenta skol di polis. Skol di polis. Bira polis. Sí. Te ku bo a sali for di polis, despues un kandidat di aña, bo a drenta enseñansa. Sí. Anto despues bo bolbe bai seka polis. Bolbe bai seka duna polis. les ayanan. Sí. Anto despues ei bo a hasta bira inspektor na polis. I docente. I docente. Sí. I despues bo a keda einan te ora ku bo a baha ku penshon? Sí, mi a baha ku penshon kuater di ougùstus 2015. Anto e ora ei kiko pasa mi kasá tin un negoshi, m'a bai laga nos bisa yud'é, pasobra mi ta seka dje mi mes ta bisa mi ta onbezoldigd, sin salario no. Anto bon, ta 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 nos kos. Mi mester salario, mi tin mi penshun, danki Dios. Anto mi tin, ya, John kere mi un kos i mi mester siña teinda hopi, pasobra mi karakter no ta pa pa ta un komersiante. Mi karakter ta un karakter paramilitar, mi ke pa kosnan bai stret. Mi ta siña siñando hopi cerca dje te awe y e hendenan cu ta tras cerca nos tambe ta siña mi algo. Anto poco poco mi ta corda prome bia mi a bay Boneiru mi a bin sin un order. Anto mi casa di cu mi natural no. Bo cana drenta si kendenan nan ta mira den bo momento cu ke bende nada. Ke men bo tin coy siña. Bo comprende chon? Anto e ora ey a sigui e tempo. Ku m'a sigui toka un tiki tambe. Bo sa ultimo e mes nos tabatin un gaita ku hopi gana bai toka na Boneiru pero nos no a logra. Pero eseinan mas o menos ta e kosnan ku a sosode. Anto awor Mi ta bai mi tin un buki ta reeditando. Si ta e buki ku mi a mustra bo ku mester a sali na Boneiru. Sa si e nos kap si buki ku mester a sali na Boneiru anto lo mi a regalá e buki aki na Boy Antoine. No e kontenido. Pa e hasi kuné pa e yuda un fundashon ku e tin. Pero nos no a logra, e buki tin hopi eror den dje, di kaft a kaft. Mi tin ku bai bèk anto pa bisa nan kambia e kosnan. Bo sa? Sí. Pero promé ku e buki, bo a skibi un promé, to? Sí, esei ta. Esei ta di e bario di. Sí, Karawara. Karawara. Mi a yam'é Karawara. Sí. Pasobra mi ta biba den Karawaraweg, e ta 245 página sin potret. Anto esaki e buki aki John ta un buki di mi amigunan i ami. Loke nos tabata hasi den bario fi tempu ku nos tabata mucha te te ku adolesensia. Mi no a sigui despues. Bo sa dikon John wak? No ku bo no por sigui. Mira, hopi hende ta lubidá kon nan a kuminsá. E manera ku bo a kuminsá no, bo por bisa no, e tabata bon, mi a pasa malu, si bo ke bo ta mira esnan. Pero no tin algu mihó ku esei. So te a forma bo. Anto, un amigu di mi, Manrique Lodewijks, despues di entiero bo sa mi a gradisí hopi amigu ku nan a bin. E di ku mi bonochi, di nada. Mi no por lubida na unda tur cos a cuminsa. E ke men aki bou. Wega futbol, kiko, karate ku tur e cosnan ei. Anto el a sigui skirbi master nos tabata. Pasobra nos ta cuida otro chon. E mayornan ta tin hopi problema ku kada bes mester sali wak, etcetera. No, no, no. Nos tabata cuida otro. Anto mi a pone eseinan den e buki aki. Pero mi ta bai reedit'é tambe. M'a primintí ta kon yama e señora di bip atrobe? Delanoy. M'a primintí señora Delanoy ku manera mi reedit'é, pasobra no tin mas, lo mi manda p'e na Boneiru pa bip. Esaki ta kuantu aña pasá bo a skibi esei mas o ménos? Bo por tira un bista dilanti aki, ne wak e buki a keda saká. 2001, 2001. Nton mi a tuma shete aña pa skirbié, bo tende chon? Nton mi amigunan den prinsipio di mi bo ta loko skibi buki. Anto dikon mi a skibié chon? Hende no ta pensa, manera bo sta seka mi awor aki, nos ta pensa tin bia ku ya ta un kos masha normal, pero nos ta lubida un kos chikitu, e gran arkitekto di universo no, te ta orkestrá tur kos. Ke men tin un pakiko ku nos ta bin huntu, tin un pakiko ku baña tal amigu, tal trabou, etsetera. Anto tin hende ta pensa ku e parti na unda nan a bira finansieramente bon, kos ta kana bon, tres wènba den kurá, ocho outo, te esei ta e bon. Anto tin di nan ora bo puntra nan, nan a bini di un kuna humilde i pober, pero nan ke lubidá e pidi purá. Anto netamente ora bo a lanta asina, bo por skirbi un buki pa un hende mira kon poko poko bo bai progresando te ku bo a yega na un nivel ku no ta ni di kompará ku e kuna for di kua bo a bini. Bo a komprendé? Enton esaki lo bira un di dos riba esaki. Pero esaki ta un demo, bo tende? Sí. Esaki ta un demo. Pa, pa mi haña un idea kon e ta bai ta, mi a laga nan traha un demo pa mi. Anto esaki, Buki Karawara, Parse hopi esun ku bo ta bay rekonosé aki. Di nos amigu Ubaldo. Tende mi a lesa di kaf pa kaf. Mi sa lesa buki dos pagina no. Kaf pa kaf. Anto e parse esaki. Bo komprende uniko kos el a skibi mas tekniko. Ami no ta skirbi nada tekniko. Mi ta skirbi e kos manera mi a mir'é. Di kurason i no ta importá mi na kua aña, por ehèmpel, Dominguito a bira un bario. No ta importá mi yen pita pita kos, ta importá mi ku mi tabatin un bon infansia, un bon adolesensia, anto djeseinan mi a skirbi. Ubaldo a skirbi un tiki mas tékniko, tal aña nos a hasi esaki, tal aña, etsetera. E niou ta bon p'e sa si e mira e programa ku mi a les'é Ubaldo di kaf pa kaf. I den e buki ki bo a pasa riba tur lokual ta sosodé den bo bario kinan. Sí, pero no ta tur ta den pasobra mester a saka kuenta afó. Sí, E buki ta tin. tabata hopi diki. Sí, pero ta tin, pero bo a touch tur partinan bo tabata haña ku ta interesante den Dominguito. Asina, anto un amigu di ku mi, bo mes a keda trae kortina. Paso, Bo a papia di otro? Papia di otro, pero mi ta bisa ki mi mes a hasi. Sí. Òf ta mi a bisa ban hasié. Sí. Bo komprendé? Anto esei ta trese un hilaridat kuné ora nos topa otro ku ei, pero e kos ei no taba bisa base e kos ei. Sí. Ta ki bo ta ke men ku radio su, su, Swebel. Bon, radio Swebel tabata na Karawaraweg 18. E kas schuin ya ku bo ta mira, su dak. A bin e magnifiko idea. Pa bon, dos kabayero bin ke kos i ban lanta un radio emisora den bario. Awor nos di, bon ya, boso lant'é. Ta idea no? Sí. Anto ei nan ruman mas grandi, Emil Wallé, ta gusta kuenta elektrisidat ku eseinan. El a hasié di tal manera, el a siña nan tene ki boso ta graba e programanan ri ku un cassette player. Anto e oyentenan ku ta e amigunan ta bay sinta den kurá. Boso ta sinta den comedor, habri yalusinan, anto pone play. Anto e rinai for ta scucha e loke boso a graba. Anto ya tabatin noticia local, tabatin noticia di polis, hopi propaganda. Propagandanan tjo manera awenochi Cinelandia ta presenta tal y tal. Si bo tin baby face no pasa ni banda mes. Si bo cara ta mucho hoben bin cu bo cedula bo sa cosnan asina no. Amo nos ta goza dje programanan. Enton na dado momento nan a emplea e ruman mas chikito di Emil. Emil a bisa mi ultimo y tama bin ke plan y mi ta corda. Anyhow e e meneer ey. Awi Wallé a presentá un rúbrika. E mester tabata un rúbrika di palabranan no tan usual den papiamentu ku nan splikashon. Bon, ora e rúbrika a kuminsá tabata un gran kantidat di palabra malu. Anto duru nará bon artikulá. E ora nos di Hesus seba anto ratu. E ora nos a grita e ruman mas grandi. Kompañá ku palabra malu, no? Pa stòp e koi, paso mi ke men e koi bisiñanan ta tende e kos ei. E ora nos di ku Emil tende e kos ei, no? Loke bo tin ku hasi ta kita e lisensia for dje radio, kita ewi for e trabou, sera e radio, tira e lisensia for leu mas e kos aki. Di ki nos no tende mas nada nunka. Radio Swebel. Nunka mas el a transmití. Bo sa kosnan asina chon, bo ta mucha, bo ke hasi algu. Tin un kos ta pusha bo pa bo hasi algu, bo ta bo ta buska un manera pa hasié. Bo sa pero kos peligroso etsetera, no. Eseinan nunka nos no a partisipá den. Nunka. Pero parti di bo mes mi ke sa ma konosé bo tambe den e parti di siklismo, ke men di koremen di baiku. Sí, nos a kore un tiki huntu. Sí, sí. Nos kore na Boneiru tambe. Sí, sí. Sí. Bo sa, Spidon. sí, bo sa chon nunka mi tabata un bon koredó di baiskel, ta p'esei hopi be mi sa bo ta kore, mi ta kore te patras. Ta pa mi stroba nuende. Pero mi tabata gusta e deporte den e sentido kore den mondi, bo ta mira hopi kos ku ora bo ta na outo bo no ta haña oportunidat pa mira, anto e ora ei ya. Pero finalmente e nos a bai ku e tim un be Boneiru, bo ta kòrda no? Pero e tim e tim ta aktivo ainda, ami no ta koriendo, mi tin dos baisikels den un container ei pero. Mi no ta koriendo, mi sa lo mi kuminsá bèk Sí, nan ta un dia. permitiendo ke ta bai ku nan ke Ku bin nan ta atrobe. bole bin, anto di mester bai ku baisel, ta hür, Sí, ta hür seka baisel, boso, sí, sí. m'a kompra di bon kalidat, Sí. bo sa. Pero pa bin ma, pa e kuente ma riba pun un Sí, ratu sí, chon, sí. esaki ta un manuskrito ku mi tin ku bai drecha di Maripampun. Bo sa kon m'a skirbié? M'a kana tres bia bai na kas di mi wela den mas ban den Maripampun kon di yama e kos ei Masbangustraat. Tres bia anto m'a bai ku un cassette recorder anto mi a graba tur loke mi ta kòrda riba e ruta. So mi mes tabatin nuebe ruta pa yega na kas di mi wela. M'a kana, anto m'a nara, despues m'a kuminsá skirbi. Anto awor mi tin ku bai koreí. Bo sa, e ta trata di mil i un kos. E tin tres etapa. Mi wela, mi welo i un tio di mi ku semper keda biba serka nan. Despues mi wela ta muri, ta keda mi tio i mi welo. Despues mi welo ta muri, ta keda ami i mi tio. Despues mi tio tambe ta muri. Anto mi a yama e buki Nan i Ami Nos. Bo sa, anto e no tin kapítulo, e no tin nada. Mi sa si bo sigue lesa un buki ku yama Platero i Yo. Un meneer ta konta di un buriku ku tabatin na mucha ku yama Platero. Anto e tur kos ta sigui kana sin tin un kapítulo. Bo sa, anto ya, ojalá mi haña bida ku salú pa mi por korigí e buki. So awor mi tin un tanta so na bida ku a biba na e kas i e kas awor ki ta di dje. Ojalá ku bo sa mi por saka forsa pa korigí e manuskrito pa e por les'é promé ku e sera su wowo òf promé ku ami sera mi wowo. So bo sa ken ta bai promé. Pero ta basta kos tin skibí aki, no? Basta kos. Hopi, hopi, chon. E ta yega te e último kapítulo na unda mi ta deskribí. Pasobra bo mes sa e kasnan di Maripampu no ta grandi. Anto mi ta deskribí. Ku mi no por komprendé kon mi a presensiá asina tantu kos den un kas ku poko kamber asina chikitu. Bo sa? I Anto. tòg lanta bon. Sí, lanta bon trankil tur fin di siman, mari bampun, tur vakashon grandi, mari bampun mi ta bai. Mi ta kohe poko kos, kana bai kas di mi wela. Bo sa, masha dushi, masha trankil, mi tabatin amigu. Den Mari Pampun, Giovanni Möller, awor ke ta traha na radio na televishon, despensa, na Aruba. Uno Edsel Davelaar, anto un ku yama Tony, mi no ta kòrda su fam. Anto bo sa unda e kuranan ta ta krusa otro. Kada un den su kurá ta papia ku otro te lata tardi. Den skina, den skina. Nos ta pasa bon. Sí. Awor ki un mucha no por pasa bon, e mester di masha material ku masha kos, si no bida ta bira un problema p'e. Sí. Nos no, no tabata asina. Sí. Pero ki ki bo ta kemen ku kalvario di suerte? Den kua buki pa mira esei? Aki den bo mira e ora ei. Lo mi tin ku mira pa mi. Aki nan ku Clavo Ras, e restaurant Clavo Ras ei. Sí, esei tabata na punta di, bo sa, di Hugenholtzweg of Tamaalweg i Nijmegenstraat, no? Sí. Anto, no, esaki bo sa ke a pasa, Chon, tabatin un meneer ta box den Maribampun, e toka trompet. El a siña seka fraternan, anto e ta kose. Anto un dia Ruben a bisa mi, ta mi tio, e di ku mi pa prepará mi pasobra nos tin ku bai yuda e meneer Rignal Perez, osea e tin ku bai bòks un di su último peleanan. Bon, nos a bai na Willemstad, kuminsá kore vèlt, pero promé nan a kumpra un kai webu, osea Guinness Stout, ke típiko esnan ei. Nos ta kore, sí, nos ta kore. Mi tio a si rabia e sinta. Ami ku Reginald Perez a sigui kore ku un par di amigu mas di e tur hende bai sinta. Awor mi tio bisa mi sigui kore. Awor mi ta mucha mi bisa pero ta ta Reginald ta e box un ta mi paki mi tin un sigui. Despues di e wèl stòp i kore bini bin prepará un kos pa Reginald. Gana stout. E di basha un tiki afó, kibra un webo òf dos, benta den. Ora mi kere bai pa Rinaldi, no, barato. E lo ku un San Pablo. Snoek e koi ku San Pablo. E di ku mi, ya, be, mi di, pero mi a kere ta bòks, amo di bòks. E di ku mi, no. Mi di ku ne, wèl, wak pa ora bai bòks. E koi bira un kalvario. Anto si e gana, ta kalvario di suerte. Pasobra komo ta si gana den un liña asina. Bo sa ke men. Ya, mi tio aki tabata un hende bastante leu for di ta serio. Anto e kosnan ku nos òf ami tabata mira, bo ta kòrda e loteria di Santo Domingo? Su nòmber mi no kòrda, pero ta Awel, tin chon Santo Domingo. ta bai na kas di e koi ta keda sinkuenta pesos. Sinkuenta pesos. Sinkuenta pe òf ta kuarenta, mi ta kòrda. Sinkuenta, sinkuenta. Awor mi ta bisa bon ta ki ora e koi ta kaba, pasobra mi tio ta bisa mi ban laman. Pero mi wela ta tende koi den kamber, so el a kumpra number. Sí. Anto mi tio ta sinta den sala ta wak a bai kore. Kore la yegua pastora bo sa naris naris. De ta bati Anto si anto ami ta un mucha chikito ta warda ki ora ta bai laman. No e kuenta kabai ku number. Awel di e kosnan ei mi a skirbi bo sa. Awo bo por bisa ta un kos masha simpel pero bo sa chon hopi hende ta perde for di bista di kosnan simpel di bida. Ku ta nifiká hopi. Keremi ora bo lanta meinta no por ta bo señor un lanta ainda. Ba be traha un tiki kòfi. Ba kuminsá ku bida. Ba be sinta por ta den kurá òf a sende radio. Bo ta tuma un tiki kòfi, algu. Anto n'e mes momento ei tin un hende ta lanta ya banda pensando ku dor ku bolsa kai el a pèrdè tres miyon dòler. Bo komprendé? Anto e kosnan simpel di bida nos no mester pèrdè wowo i bista pa nan. Pasobra e hende komun no. E no por biba sin e kosnan simpel, pero e tin ku kuminsá eksperensiá nan komo algu agradabel, algu di bida. Sí, i ku ta algu ku por siñ'é algu tambe fe dje. Asina e mes, manera bo ta bisa, pero nos ta pèrdè e realidat tin bia. Nos ta buska kos muchu difísil den ora pa deal kuné, en bes e kos simpel ta ei pegá ku por yuda bo. Te na e ta no, bo ta buska tin bia na lugá e loke bo ta buska ta sintá banda e bo. Bon sa mes. Manera mi ta mira bo kurá bunita, bon organisá, anto ta tremendo kos ku bo señora ta hasi. Sí, wak, den e kurá aki ami ta mishi ku nada. Meinta ku mi, ku mi ta maginá ku bo lanta meinta. Masha danki, señora. Den e situashon aki ta un, ta un delisia bo sinta meinta tempan den e matanan aki. Asina nos lanta un meinta kuminsá, bo sa E riba mi ta pone suku pa trupial, bo sa barika el kisenan, piskanan tin guayanan kuminda, anto e banda mi tin poko bo sa of poko koker, mi no sa komo tin ku yama e kos ei, bo tin yena simia den, mòfinan, parimisanan ta bini, aya banda mi ta benta pan, pasobra pan e ta bai den kliko, so tin ser. Ku Ku tambe ta, Claro. sí, anto e ora mi ta pone aya banda pa nan, trupialnan ta bin, chuchubinan ta bin. Wak, bo, bo ta, bo ta mira ku bo ta biba, bo ta parti Di di naturalesa. Claro, claro. Ami no ta parti di un kluis No. den kua tin dies miyon, No. parti di kos No, ei. no. Anto te na ora mi ta tin, ojalá ku e gran arkitekto di universo lo por a siña mi pa keda den simplesa. Simplesa di bo no ta mira un músika? Sí. Mi por daba un masha hopi ehèmpel, no? Sí. Un hende ta traha un piesa di dos akòrt. Anto e ta bira un hit. Sí, sí, sí. Anto otro ta bai hasi, bo sa, hasi kosnan virtuoso. Sí. No hende nunka skucha ku ei. Ke men e kosnan simpel. Sí, sí. Bo komprendé? Sí. Anto, sí? I Loke mi ta mira ku ta bo ta duna mi e e pregunta den mi boka di pa mi puntra bo, bo ta ku penshon awor aki, bo ta yudando bo señora Sí, den su sí. negoshi pero Siñando tambe, kon no? mas bo ta pasa bo dia? Bon, bo sa ultimo aña nos ta tin gaita. M'a bai hopi atras pa loke ta trata skibimento di muzik. Pasá m'a kumpra un programa for di Merka pa mi skibi, pa mi no skibi ku potlood, ku pen. Bo sa kite koi ku gum, gum ta kai abou, bo sa señor ta bisa usted tin gum aki bou. Pero m'a pasa malu pa mi a logra skirbi e loke mi kier a skirbi. Ya, mi ta. Korigí mi bukinan. Un aden un afó un amigu ke pa ya pa nos hasi algu. Mi ta hasié pero mi ta train karate ainda. Anto pronto nos ta bai Boneiru ku un par di hende pa bai train serka señor Peter Selberi. Mi a papia kuné kaba. E di no boso bin pero nos tin wak e dia. Anto e ta duna un clinic un dia anto e señor Gran Maestro Dudley Josepa ta duna un clinic otro dia. Despues nos ta keir un tiki na Boneiru kaba bin Kòrsou. Bo sa e kanamentu distansha largu a bama un tiki. Sí, mi mi sali kas ta dies kilometer mi ke kana, mi ke kana dos ku tres. De esei ta debí na na salú òf debí na Sí, e kiko? ta entre otro e ta tene bo kolesteròl abou, bo sa bo preshon ku tur eseinan. I e ta na bo tòg un tiki kondishon, no? Pa ora bo tin ku hasi kiko ta pa pa ora mi ta na karate mi tin tiki kondishon. Paso hopi hende seis kuater un kono ta tren tren bebe. Bo come, mi ta bisa bo come no ta dal un beter, mi ta dal un beter, pero mi ta na karate tambe. Claro. Mi ta hasi awor ki nos ke bay drecha e bicycle bek pa bolbe cuminsa. Pasobra e cos ta den nos. Sí, sí. Anto bo ta purba test na leu cu bo por hacié manera bo por. Bo ni nada mas di proba. Tur loke bo mester proba bo of bo ke proba bo mester a proba e kaba. Anto awor bo tin ku disfruta di e echo ku bo por train un tiki karate. A kaba. Ke men asina ami ta mir'é i asina mi ta hasié tambe. Kon leu bo a yega den karate? Kon leu bo graduashon ta den karate? Bon, awor mi tin fa pretu dos dan. Anto den maart si bai bon of april señor Bertie Braam, señor Rick Stewart, mi persona lo pasa e di tres dan. Anto dos otro hende lo pasa nan di dos dan. Pero mi ta kere despues mi no ta bai pa mas examen. Examen ta hopi duru. Bo ta cuminsa bira grandi e ta e ta duru. Tu splika un tiki di e prome dos i tres dan, ta kon e kategoria ta den kada un? Bon, ora bo haña bo fa pretu, bo ta prome dan. Ta kestion bo yega fa pretu kiko bo ta bo ta No, no, kla? no. Karate ta kuminsá ora bo yega fa pretu. Awor karate kuminsá. Pasobra awor bo ta komprendé e esensia, e ta un estilo di bida. Bo ta bin komprendé ku e lucha ta kontra bo mes tambe. Bo tin un lanta bai train. Ora bo a bai train bo tin ku tene kuenta ku otro hende. Komo bo por dal kibra pa loko. Anto bo tin ku tene kuenta ku nan tambe por dal kibra pa loko. Etsetera, etsetera. Anto teniendo kuenta ku eseinan bo ta sigui hasi eksamen. Bo por yega te dies dan pero di kuater di sinku dan no tin eksamen mas. Ta bo meritonan e ora ei ta bai konta pa bo haña e. E dan ku ta sigui. Bo komprendé? Sí. Señor Humberto Guzman Gonzales. Gonzales, Tico. Sí. Masha danki, mi ta gradisí bo pa bo tempu i bo e kòmbersashon interesante ku nos a tin aki. Mi ta kere ku e len keda te aki, den futuro nos lo tin otro un programa Pa nos sigui elaborá riba dje, mi ta kere gran parti di bo bukinan ku bo a skibi. Ok. Nos ta papia over di dje. I pa awor aki mi ta gradisí bo i bo señora tambe i e hospitalidat ku nos a haña na bo kas akinan, tremendo. I mi ta kere un otro bia nos a sigui. Awel bon, John, masha danki i e personanan ku lo skucha i tende e. Sorry, skucha i mira e programa ora boso kaba e edit etcetera. Mi ta spera ku nan lo disfruta di dje i mi ta na boso òrdu. Si mi tin ku bai Boneiru tambe pa boso entrevista mi aya òf mi ta aya, mi ta di akuerdo. Pasobra Boneiru ta un lugá ku mi ke bai asta pa prèt. Si, nos ta hasi el sigur. Awel bon. Masha danki. Televidente, esaki ta otro programa di Herencia ku nos a kòmbersá ku Tico Gonzales. Anto nos a haña un trato hopi dushi serka Tico ku su señora i den un ambiente sumamente plasentero. Nos ta gradisí p'esei den otro okashon.